Good morning, testing. Kaux Ziouv Yesu, ninh nyei domh qaqv benx mienv henv mienh, oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun mborqv jaax nyei jaax muoz-zorngv jienv. Haaix sou duqv wuonv ngaengc jienv mienv guv guaix za'eix, maaih zeiz caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zouv nyei. Maaih lingh maaih qaqv gunv naaiv hmuangx haic baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienh mborqv jaax nqa'haav gengh mborqv. Taux wuov norm orqv haic nyei hnoi, lomh nzoih ziouc haic caux wuov deix wingh-wangc doix-dekc zouv liuz corc haic yiem duqv wuonv nyei sou wuonv. Ok, baengh orn ndorm. Ok, hnangv naaiv mbuo bieqc daaih lorz dorngx zueiz jienv mbuo jiez gorn mbuo nyei leiz-baaix oc. Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo yietc zungv jiu-baang doic baengh orn nyei yietc norm leiz-baaix jiez daaih bieqc cuotv. Mv gunv yiem zuqc aax nyei qangx mv baac hiuv duqv Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuo yietc hnoi bangc yietc hnoi Tin-Hungh nyei en bun mbuo gauh longx. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm aengx duqv wuic buangh yiem naaiv leiz-baaix dorngh fai buangh yiem haaix norm dorngx ziex norm dorngx. Laengz zingh mbuo juangc jienv baac ceng Tin-Hungh. Liuz nor, ih hnoi nyei zunh box waac se maiv maaih nyungc camv, mv baac se maaih daaih bun mbuo jangx nyei gorngv mbuo daaih mbuo buang zuqc baengx duqv yietc hnyangx hnangv daaih mbuo guenx aqv nor, caux nzaaux buoz nzaatv ndie la'haic hnangv daaih mbuo guenx aqv nor, mv baac se ging daaih mbuo, bun mbuo jangx jienv maaih deix mbuo yie ganh taaix zanc mv baac buang duqv yietc hnyangx mv baac mv nangc guenx deix cuotv cie mingh nor, bingx daaih laaic fai nor, cuotv cie daaih mingh daaih ndaamv jauv siangx zuqc, o, maiv buang zuqc baengx naaic da'nqaang mingh zorqv oc. Hiuv duqv gorngv mbuo naaic mungc ndongv nyei mv baac se daaih bun mbuo jiex jangx taux naaic liuz mbuo ganh jienv sin ging deix oc. Mv gunv haaix jangx gorngv aengx maaih siang-baengc cuotv mv baac hnangv daaih Tin-Hungh ziux goux jienv bun mbuo dauh dauh mv zuqc buang. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor nduov, jiex daaih nyeic nyungc maiv maaih nyungc camv mv baac bun mbuo jangx taux diex norm Sunday se benx wuov tiuv mingh hnoi ndaauv nyei ziangh hoc nor, bun mbuo hnamv daaih mbuo maaih cell phone wuov deix nor ninh ganh tiuv fai wuov maaih deix mong ninh ganh tiuv nor mbuo jangx nyei tiuv dangh oc. Mbuo tiuv mingh wuov ndaangc tiuv siepv yietc norm ziangh hoc. Se gorngv mbuo mv jangx zuqc tiuv jiez sin daaih taux leiz-baaix lamh deix baac se mbuo dangh mbuo hnangv oc. Hnangv nor mbuo gapv hnyouv daux gaux jiez gorn mbuo leiz-baaix oc. Ceng Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, weic Ziouv zoux Ziouv yiem Ziouv nyei weic mv gunv yie mbuo baamh gen goiv yienc ziex nyungc mv baac Ziouv meih mv tiuv. A'hnoi ih hnoi yietc liuz mv goiv yienc douz dauh Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv nyei hnamv bun yie mbuo baamh mienh, bun yie mbuo zuiz-mienh hnoi-hnoi ziqc zuiz Tin-Hungh mv baac Ziouv meih guangc yie mbuo zuiz. Ziouv yaac mv guangc yie mbuo benx guh hanh dorn. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv oc. Ziouv aac, yaac hmuangx beu jienv mbuo yietc zungv duqv Ziouv baengh orn jiex muonz. Ih ndorm jiez sin daaih yaac maaih ziangh maengc ziangh, maaih qiex tauv, yaac maaih hmuangv doic. Yiem naaiv ih zanc yie mbuo daaih taux Ziouv nyei nza'hmien, mv gunv yiem naaiv leiz-baaix dorngh fai yiem online fai yiem haaix ndau, yie mbuo zunv hnyouv ceng Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc ih hnoi. Yie mbuo tov Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo yiem taux Ziouv nza'hmien norm ziangh hoc oc. Zunv hnyouv nyei baaix ceng Ziouv Tin-Hungh yaac gunv jienv mbenc yie mbuo nyei hnyouv maaih nzieqc nzingx nyei zipv Ziouv nyei doz. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih zanc mbuo koi leiz-baaix daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dauh dauh mbenc jienv hnyouv baaux nzung ceng Tin-Hungh nyei fai? Bun mbuo yietc zungv oc, souv jiez sin. Mbuo baaux, Yie oix ceng Ziouv, liuz borqv jienv O yie hnamv haic nyei Ziouv. Yie oix ceng Ziouv, Tin-Hungh singx dinc, Singx Dorn aengx caux Singx Lingh, longc yie nyei lingh wuonh buoqc zaangc baaix ceng Ziouv, longc nzengc yie nyei hnyouv fongc horc. Oix baaux ceng Njoux Ziouv, Tin-Hungh gengh hlo haic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Tov fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux bun Ziouv Yesu. Yie oix ceng Ziouv, Tin-Hungh singx dinc, Singx Dorn aengx caux Singx Lingh, longc yie nyei lingh wuonh buoqc zaangc baaix ceng Ziouv, longc nzengc yie nyei hnyouv fongc horc. Oix baaux ceng Njoux Ziouv, Tin-Hungh gengh hlo haic, hnoi-hnoi norm-norm ziangh hoc. Tov fungx yie nyei maengc aengx caux nyungc-nyungc fu-sux bun Ziouv Yesu. O yie hnamv haic nyei Ziouv, tov meih korv-lienh dorh yie leih go baamh gen nyei nzauh, dongh huingx gormx yie mbuo, bun yie mingh taux Ziouv nyei singx dinc. Tov Ziouv nyei hnamv tiuv yie nyei ziangh maengc, duqv zipv zien baengh orn yiem tin-dorngh daaih. Tov bun lungh ndiev mienh dauh dauh daaih gapv hnyouv, buoqc zaangc Ziouv, daux gaux kaux mbuo nyei Tin-Hungh. O yie hnamv haic nyei Ziouv, tov meih korv-lienh dorh yie leih go baamh gen nyei nzauh, dongh huingx gormx yie mbuo, bun yie mingh taux Ziouv nyei singx dinc. Tov Ziouv nyei hnamv tiuv yie nyei ziangh maengc, duqv zipv zien baengh orn yiem tin-dorngh daaih. Tov bun lungh ndiev mienh dauh dauh daaih gapv hnyouv, buoqc zaangc Ziouv, daux gaux kaux mbuo nyei Tin-Hungh. Jiex mingh mbuo aengx souv jienv baaux Korv-lienh yie wuov dauh Zaangc Diex. Korv-lienh yie wuov dauh Zaangc Diex, yie bieqc taux Ziouv nyei singx dinc, weic njiec ndau yaac cunx hnyouv nyei yiem Ziouv nza'hmien. Longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, yie bungx hnyouv Ziouv. weic Ziouv ganh nyei mbuox. Yie sienx Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz. Yie tov ceng Ziouv gengh loz haic. Korv-lienh yie mbuo dauh Zaangc Diex, yie bieqc tauv Ziouv nyei singx dinc, weic jiex dauh yaac suonv nyouv nyei yiem Ziouv nza'hmien. Longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, yie bungx hnyouv Ziouv nyei hatc maaz. Tov Ziouv dorh yie dongh buangh kouv naanc. Yie sienx Ziouv Tin-Hungh gengh bungx hnyouv Ziouv, nyungc-nyungc zoux ziangx weic Ziouv ganh nyei mbuox. Yie sienx Ziouv Tin-Hungh nyei hatc maaz. Yie tov ceng Ziouv gengh loz haic. Mienh muoz-doic, Ziouv Tin-Hungh gengh hlo haic fai? Aamen oc. Bun mbuo yietc zungv zueiz jiez duqv. Tov fongc horc guanh cuotv oc. Mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux. O yie mbuo zien hnamv nyei Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo, beu yie mbuo, bun yie mbuo haih simv ndutv naaiv baamh gen nyei nyungc-nyungc hiuang orqv. Zaangc Diex Tin-Hungh, tov meih ziux goux mienh naamh nyouz. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun yie mbuo fongc horc ziangh hoc bun yie mbuo yaac buangv nzengc hnyouv buangv nzengc eix. Laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh norm ziangh hoc hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ziouv Yesu Giduc dorh jienv yie, bun yie gan Ziouv nyei kuv jauv mingh. Yie yiem haaix dauh fai zoux haaix nyungc, Ziouv nyei buoz ziouc ken jienv yie mingh. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv norm lorz jauv, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Maaih deix Yietc zungv aengx souv oc. Yie tov Tin-Hungh dorh jauv yie mingh, maiv gunv yie yiem haaix norm deic-bung, buangv longx fai siouc yie zungv maiv gunv, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc goux yie. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv lorz jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Yie zoux ziangh gong leiz naaiv baamh gen, hnyouv Ziouv leiz nduqc youc nzaaux kuonx kouv. Weic zuqc duqv mingh taux tin-dorngh wuov, yietc liuz caux Ziouv Giduc dongh yiem. Giduc dorh yie, Giduc dorh yie, Ziouv nyei buoz daaih ken jienv yie mingh. A'hneiv gan jienv lorz jauv mingh, Ziouv sung ninh nyei buoz daaih ken yie. Laengz zingh Tin-Hungh. Norm zoux mbuo aengx souv jienv baaux. Horpc fai Ziouv ganh ndaam ziepc nzaangc jaux bun mbuo, baaux naaiv bun mbuo jangx taux Ziouv Yesu se zoux mbuo horngh haic nyei sic bun mbuo. Horpc fai Ziouv ganh ndaam ziepc nzaangc jaax, baamh mienh maaih zuqc ndaam fai. Baengh orn ndorm. Mv kuaaiv fangx yaac haic bun mbuo zieqv duqv ih hnoi mbuo yaac lengc jeiv nyei nyanc singx hnaangx oc. Bun mbuo buatc ziepc nzaangc jaax naaiv, Yesu duqv ding liuz oc, ninh ndau wuov daic mingh aengx duqv biopv aengx duqv paan nangh daaih oc. Ninh mv zeiz se aengx ding jienv naaiv oc. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo Ziouv Yesu paan nangh daaih ziangh jienv nyei. Liuz ih hnoi lengc jeiv nyei ndau wuov mbuo nyanc singx hnaangx jangx taux Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih daic weic mbuo nyei zuiz oc. Liuz ndau wuov bun mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh, sienx Yesu nyei mienh, ndau wuov Ging-Sou njaaux taux mbuo nyanc singx hnaangx mbuo jangx taux Ziouv Yesu ndau wuov njiec taux naaiv daic weic laaix mbuo. Baulo njaaux taux yiem Ko^lin^to wuov, ndau wuov bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv, liuz bun mbuo nyanc mbuo zuqc jangx taux naaiv. Liuz ndau wuov ih hnoi Ging-Sou camv nyei, deix dangh yie gorngv muonc deix taux naaiv liuz nor, ndau wuov ih zanc mbuo daux gaux, dongh wuov mbuo jiex wuom nyei leiz deix tov jiez sin oc. Mbuo daux gaux, mbuo daux gaux liuz mbuo nyanc liuz singx hnaangx liuz mbuo daaih mangc jienv Ging-Sou mingh oc. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo taaih meih, yie mbuo ceng meih, yie mbuo yaac laengz zingh haic meih bun meih nyei ndoqc Dorn njiec taux naaiv baamh gen daic yiem naaiv ziepc nzaangc jaax weic laaix tengx yie mbuo, ndaam yie mbuo nyei zuiz, liuz yie mbuo cingx daaih haih duqv caux meih jiu tong, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv, yaac bun yie mbuo dauh dauh Giduc mienh yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo ndau wuov maaih zuiz, liuz yie mbuo nyiemc zuiz, liuz meih nyei Dorn daic nzaaux nzengc yie mbuo zuiz, bun yie mbuo hnangv nor yie mbuo cingx daaih haih duqv ndau wuov jiu tong taux Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo a'hneiv haic, bun yie mbuo dauh dauh maaih orn-lorqc, bun yie mbuo dauh dauh haih zipv duqv Ziouv nyei en, Ziouv nyei njoux en bun yiem yie mbuo nyei maengc. Mv gunv gorngv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix aax ndongc haaix kouv, bun yie mbuo haih maaih Ziouv nyei orn-lorqc yiem yie mbuo maengc. Ziouv aac, Ziouv hiuv duqv Ziouv oix bun yie mbuo dauh dauh jiu-baang mienh maaih baengh orn, maaih njien-youh, maaih orn-lorqc. Liuz mv gunv maaih ziex nzunc yie mbuo yiem naaiv buangh zuqc haaix nyungc ndongc haaix aac, bun yie mbuo haih hingh duqv jiex weic zuqc yie mbuo gan Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv bun meih nyei Dorn daic yiem ziepc nzaangc jaax hingh jiex liuz aqv. Mv nzunc yie mbuo cingx daaih maaih qaqv haih zipv. Liuz yie mbuo, naaiv se Ziouv nyei en baeqc baeqc bun yie mbuo. Yie mbuo kungx zieqv duqv liuz yie mbuo kungx zipv. Liuz yie mbuo zoux dorngc nyei, yie mbuo nyiemc bun Ziouv, liuz Ziouv haih tengx yie mbuo nzaaux nzengc, liuz bun yie mbuo dauh dauh Giduc mienh mv duqv la'kuqv taux naaiv. Yie mbuo a'hneiv haic. Lengc jeiv nyei ih hnoi yie mbuo nyanc singx hnaangx, yie mbuo oix jangx taux naaiv meih nyei en. Yie mbuo hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor tov mbuo yiem mv bung deix cuotv ndaangc oc. Nduov cuotv daaih zorqv liuz jiex wuov da'nqaang mingh liuz nor, deix dangh nduov mv bung daaih mangc daaih. Hnangv Yesu njaaux caux Yesu dorh ninh sai-gorx nor, ninh gorngv, nduov wuov ninh zorqv naaiv njuov daaih liuz bun mbuo zieqv duqv gorngv njuov naaiv se benx Yesu nyei sin. Liuz bun mbuo nyanc naaiv bun mbuo jangx taux gorngv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, dorh ninh nyei sin mingh div mbuo nyei zuiz oc. Liuz mbuo yietc zungv caux jienv nyanc. Yaac fih hnangv nyei, Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv, a'ngunc wuom daaih. Liuz ninh gorngv, naaiv se div ninh nyei nziaamv. Ninh nyei nziaamv liouc cuotv yiem wuov ziepc nzaangc jaax, benx New Covenant, siang-ngaengc waac. Liuz bun mbuo se daaih haih duqv caux Tin-Hungh jiu tong. Liuz mbuo yietc zungv juangc jienv hopv jangx taux Yesu nyei nziaamv liouc. Bun mbuo baaux nzung, yie hnamv Yesu oc. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yaac hiuv duqv Yesu hnamv yie. Ih hnoi Ging-Sou, ih hnoi nyei hoc-dauh gorngv taux wuov leiz-latc. Gorngv taux leiz-latc, mbuo zaah mangc gaax Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux mbuo. Mbuo nyei maengc ziangh yiem leiz-latc ga'ndiev fai yiem ndau wuov en nyei ga'ndiev. Baulo njaaux taux yiem Lomaa Sou. Lomaa Sou 6 zaang 14 yiemc, ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, zuiz maiv duqv aengx zoux meih mbuo nyei ziouv, weic zuqc meih mbuo maiv yiem leiz-latc ga'ndiev. Meih mbuo yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev. Liuz nor naaiv leiz-latc, mbuo zaah mangc muonc taux leiz-latc ga'ndiev naaiv maaih haaix nyungc ndau wuov eix leiz fai mbuo hnangv nor bieqc hnyouv. Ndau wuov loz Ging-Sou gorngv taux leiz-latc camv nyei. Aeqv, liuz ndau wuov mbuo zaah mangc gaax. Yiem naaiv Lomaa naaiv 6 zaang naaiv, yiem 1 mingh taux 13 naaic ninh gorngv taux zuiz. Ninh gorngv taux hnangv gorngv ih zanc naaiv ndau wuov Yesu gorngv taux gorngv mbuo bungx nqoi yiem leiz-latc. Bungx nqoi yiem leiz-latc maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo ndau wuov oix zuqc zieqv duqv gorngv Ging-Sou gorngv taux leiz-latc naaiv haaix nyungc. Waac naaic se naaic gaax leiz-latc naaiv haaix nyungc. Mbuo mangc nzuonx yiem loz Ging-Sou maaih buo nyungc leiz-latc oc. Da'yietv nyungc leiz-latc naaiv yiem wuov loz Ging-Sou gorngv taux Yiutai Mienh, I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh naaiv ninh mbuo lengc jeiv nyei dongh wuov Jewish people wuov deix naaiv oc, ninh mbuo maaih ziex nyungc leiz, ndau wuov ninh mbuo gan fai ninh mbuo, mv deix leiz naaiv ndau wuov gunv ninh mbuo. Hnangv ndau wuov mv kang leiz-latc naaiv maaih buo nyungc oc. Da'yietv nyungc naaiv ninh heuc ceremonial law naaiv gorngv taux gorngv ninh mbuo nyanc hopv nyei, ninh mbuo ndorm muonz dongh ndau wuov ninh mbuo dorh daaih longc goux ninh mbuo nyei wuov deix wuov. Da'nyeic kang leiz, da'nyeic nyungc leiz yiem loz Ging-Sou gorngv taux civil law. Civil law naaiv gorngv taux gorngv hungh jaa nyei leiz, lengc jeiv nyei naaiv hungh jaa leiz hnangv haaix nor gunv taux I^saa^laa^en Mienh. Ih zanc naaiv se loz Ging-Sou Hebrew gorngv taux ndau wuov ninh mbuo nyei hungh jaa, ninh mbuo ganh liepc daaih nyei hungh jaa hnangv haaix nor gunv ninh mbuo ganh nyei mienh. Aeqv, liuz da'faam nyungc leiz, da'faam nyungc leiz naaiv moral law. Naaiv longc jienv jiex dongh naaiv yaac mbuo bieqc hnyouv dongh mv kang naaiv, naaiv dongh wuov 10 diuh lingc wuov, dongh Tin-Hungh bun Mose dorh njiec daaih mv kang naaiv oc, mv kang nyei leiz. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv maaih mv deix buo nyungc leiz. Aengx liuz waac naaic gorngv naaic gaax, nyungc aac, Tin-Hungh bun mv deix leiz naaiv fai dongh mv deix leiz naaiv maaih haaix nyungc eix leiz, zoux haaix nyungc oix zuqc maaih naaiv oc. Mbuo oix mingh mangc ndau wuov Baulo ninh aengx fiev buonv sou, Gaa^laa^tie Sou. Gaa^laa^tie Sou naaiv mbuo longx-longx doqc. Gaa^laa^tie Sou naaiv mingh daaih dengv taux ndau wuov leiz-latc nyei jauv, njaaux taux mbuo hnangv haaix nor longc leiz-latc nyei jauv. Nor ih hnoi mbuo mangc yiem naaiv Gaa^laa^tie camv nyei weic zuqc ninh njaaux taux mbuo hnangv haaix nor ndau wuov zipv mv deix leiz, hnangv haaix nor longc mv deix leiz oc. Yiem da'yietv, yiem Gaa^laa^tie da'5 zaang da'1 naaiv, ninh gorngv, ndau wuov, naaiv siang ndau wuov ngaengc waac New Testament maaih siec, zaah mangc daaih gorngv about maaih siec nyungc ninh hnangv haaix nor gorngv taux leiz-latc liuz, hnangv haaix nor bun mbuo dorh daaih longc. Da'yietv nyungc naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv, ndau wuov bun mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh, Giduc tengx mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Oix zuqc liepc duqv wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh, maiv dungx aengx zoux nzuonx nouh. Naaiv zoux nzuonx nouh naaiv aengx caux bun mbuo doqc. Hnangv mbuo doqc ndau wuov Gaa^laa^tie da'4 caux, ndau wuov da'3 caux da'4 oc. Da'3 caux da'4 nor mbuo bieqc hnyouv taux naaiv janx nyei waac nor gorngv heuc yoke of slavery. Naaiv mbuo doqc ndau wuov da'3 caux da'4 nor bun mbuo zieqv duqv gorngv the yoke of slavery naaiv benx ndau wuov leiz-latc. Ninh gorngv taux leiz-latc nyei jauv. Aeqv, liuz bun mbuo, naaiv mbuo mienh waac ninh mbuo mv longc mv joux yoke of slavery. Naaiv se ndau wuov, I think, ndiangx-gaaz oc. Hnangv ndau wuov ninh mbuo dorh mingh gaaz jienv ngongh laih lingh wuov. Janx-Meigaa Ging-Sou ninh mbuo gorngv dorh mingh beiv taux naaic. Ndiangx-gaaz, naaiv lengc jeiv nyei Janx-Meigaa waac nor ninh gorngv ndau wuov nouh nyei ndiangx-gaaz. Naaiv gorngv taux, beiv taux leiz-latc nyei jauv. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv naaiv ndau wuov ndiangx-gaaz nyei ndau wuov eix leiz fai ndiangx-gaaz naaic zoux haaix nyungc. Hnangv gorngv mbuo dorh daaih loz-hnoi mbuo mienh longc fai janx longc ndiangx-gaaz daaih an jienv ngongh laih lingh wuov, ndiangx-gaaz naaic zoux haaix nyungc? Ndiangx-gaaz nyei purpose naaic ndau wuov an jienv ngongh control mv dauh ngongh oc, gunv jienv mv dauh ngongh. Ninh oix mingh laih haaix, ninh oix mingh laih ndau, hnangv haaix nor zoux haaix nyungc naaic, maaih ziouv maaih janx baeng jienv oc. Liuz nor ninh control jienv mv dauh ngongh. Bun mbuo zieqv duqv gorngv ndiangx-gaaz nyei eix leiz naaic control oc. Yaac fih hnangv nyei leiz-latc, leiz-latc naaiv ndau wuov Tin-Hungh bun mbuo daaih hnangv commandment naaic daaih gunv mbuo oc. Bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv leiz-latc ganh naaic maiv haih tiuv mbuo. Leiz-latc naaiv se ndau wuov leiz hnangv. Ninh bun daaih njaaux mbuo, dorh mbuo, ndau wuov gunv mbuo. Oc, leiz-latc ganh mv haih tiuv mbuo. Mbuo ei naaic leiz-latc zoux, ndau wuov Tin-Hungh buatc mbuo qiemx zuqc naaic, oc, ninh bun deix leiz-latc daaih bun mbuo. Liuz, mv nzunc naaiv mbuo mingh mangc taux ndau wuov Matv^taai Siang-Ging-Sou naaiv, Matv^taai 11:28, 29 ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv, naaiv mbuo mv nzunc mbuo mangc taux Yesu nyei ndau wuov ndiangx-gaaz oc. Meih mbuo haaix dauh kouv hnangv nyiex ga'naaiv hniev, gunv daaih yie naaiv, yie oix bun meih mbuo hitv kuonx. Zorqv yie nyei ndiangx-gaaz gaaz jienv, zuotc yie nyei nyuc, weic zuqc yie suonc hnyouv horh norh, meih mbuo ziouc duqv baengh orn. Naaiv gorngv taux gorngv mbuo longc leiz-latc nyei ndiangx-gaaz gunv jienv mbuo fai, aeqv, mbuo longc Yesu nyei ndiangx-gaaz oc. Yesu daaih tengx mbuo, ninh oix mbuo ndaam ninh nyei ndiangx-gaaz oc. Naaiv ninh gorngv taux gorngv ninh nyei ndiangx-gaaz hnangv haaix nor, ninh ndau wuov, mbuo oix zuotc ninh nyei nyuc, weic zuqc ninh ndau wuov suonc hnyouv horh norh, meih mbuo ziouc duqv baengh orn. Bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo baamh mienh naaiv, mbuo ndaam leiz-latc nyei ndiangx-gaaz fai aeqv, mbuo ndaam Yesu nyei ndiangx-gaaz, ninh bun ziangx mbuo. Zinh ndaangc ndau wuov loz-hnoi Yesu mv gaengh daaih, oix zuqc longc, I^saa^laa^en Mienh oix zuqc longc naaiv leiz-latc nyei ndiangx-gaaz. Yesu daaih liuz mv nzunc ninh tengx mbuo, Mbuo zuqc tiuv daaih ndaam mbuo Yesu nyei ndiangx-gaaz. Liuz nor, mbuo se daaih haih duqv njien-youh, haih duqv horh norh, haih duqv baengh orn, hnangv Matv^taai gorngv nor oc. Matv^taai yiemc Ging-Sou gorngv nor, nor bun mbuo zieqv duqv eix leiz oc, leiz-latc caux Yesu nyei. Liuz Lomaa 6 zaang 16, ninh gorngv, Meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Se gorngv funx ganh zoux haaix dauh nyei nouh, muangx wuov dauh nyei waac, meih mbuo ziouc zoux dongh meih mbuo muangx wuov dauh nyei nouh. Hnangv naaic, meih mbuo zoux zuiz nyei nouh ziouc oix zuqc daic, mv baac meih mbuo muangx Tin-Hungh ziouc duqv caux ninh horpc hnyouv. Naaiv aengx mingh dengv taux jangx gorngv wuov, mbuo longc leiz-latc nyei nduov wuov ndiangx-gaaz an jienv mbuo, nduov wuov mv haih tengx oc. Liuz nor mbuo longc Tin-Hungh gan Yesu nyei ndiangx-gaaz, mbuo haih nitv fatv ninh. Liuz gorngv taux gorngv mbuo baamh mienh naaiv, se gorngv mbuo mv gan mbuo Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo daaih benx zoux nduov wuov zuiz nyei nouh oc. Liuz nor, mbuo zuqc zieqv duqv naaic, liuz mbuo zuqc ndaam Ziouv Yesu nyei ndiangx-gaaz, liuz mbuo se daaih haih nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, haih duqv orn-lorqc, haih duqv njien-youh. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv taux ndiangx, gorngv taux wuov leiz-latc, da'yietv, leiz-latc naaiv gunv mbuo oc, mv zeiz tiuv mbuo. Se gorngv mbuo oix yienc, oix tiuv, oix zuangv Yesu, naaiv mbuo zuqc ndaam Yesu nyei, mv zeiz ndaam wuov leiz-latc nyei oc. Da'nyeic nyungc, Gaa^laa^tie naaiv ninh aengx gorngv taux naaiv ndaauv nyei camv nyei, nduov wuov yie nzutv nor ninh eix leiz daaih oc, weic zuqc Ging-Sou camv nyei. Nduov wuov naaiv ninh dorh daaih beiv taux hnangv gorngv yietc dauh fu'jueiv faix nyei. Ninh duqv ninh nyei die mbuo bun ziangx zinh nyaanh, ninh mbenc ziangx bun jienv ninh wuov. Mv baac ninh faix nyei ziangh hoc naaic, ninh ganh mv haih hnamv taux ninh ganh. Ninh corc se aengx qiemx zuqc ninh mbuo nyei nouh beiz fai ninh mbuo nyei guardian oc, gunv jienv, gunv jienv liuz zuov taux wuov dauh fu'jueiv ninh hlo daaih, ninh haih hnamv, ninh haih longc aqv, ninh se daaih duqv mv deix inheritance, ninh se daaih haih duqv mv deix. Naaiv, nduov wuov Baulo dorh naaiv daaih njaaux bun mbuo bieqc hnyouv taux fu'jueiv faix nyei, ninh ganh mv haih hnamv, ninh ganh mv haih gunv naaic, maaih mienh oix zuqc gunv jienv ninh nyei. Mv gunv gorngv ninh nyei domh mienh bun ziangx zinh zoih ninh, maaih ziangx wuov, mv baac ninh corc se oix zuqc maaih ganh dauh daaih gunv jienv ninh nyei oc. Ninh mbuo dorh daaih beiv taux nduov wuov I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en zinh ndaangc naaic ninh mbuo mv muangx waac, ninh mbuo naaic hnangv gorngv dorh mingh nduov wuov Ging-Sou, Baulo mingh beiv taux gorngv dongh norm ziangh hoc I^saa^laa^en Mienh naaic hnangv fu'jueiv faix nyei, ninh mbuo mv muangx waac, oix zuqc maaih ninh mbuo nyei leiz mingh gunv jienv ninh mbuo. Liuz zuov hnangv beiv yiemc nduov wuov fangx naaiv example naaiv, zuov dauh fu'jueiv ninh hlo daaih aqv, mv nzunc ninh se daaih nduov wuov haih duqv, haih zipv duqv. Mv zeiz nor ninh lunx nyei ziangh hoc naaiv oix zuqc maaih mienh gunv jienv ninh. Yaac fih hnangv nyei I^saa^laa^en deic-bung, I^saa^laa^en Mienh, dongh ninh mbuo zinh ndaangc nduov wuov nyei ziangh hoc oix zuqc maaih leiz-latc gunv jienv ninh mbuo, Yesu mv gaengh daaih wuov. Taux ziangh hoc naaiv ninh yaac gorngv taux gorngv Tin-Hungh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih oc, liuz cuotv seix, cuotv seix daaih liuz, mv nzunc naaiv se daaih mv dauh dorn naaiv hnangv faix naaiv se daaih haih benx domh mienh daaih, liuz se daaih haih zipv duqv. I^saa^laa^en Mienh hnangv nor bun ninh mbuo. Naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo zieqv duqv gorngv leiz-latc naaiv hnangv yietc dauh guardian, yietc dauh guardian tengx gunv jienv nor oc. Aeqv, liuz mv baac mv zeiz yietc liuz taux ziangh hoc hnangv gorngv Yesu daaih taux naaiv, mbuo ei Yesu mi'aqv, mbuo mv zeiz ei leiz-latc aqv. Liuz hnangv fu'jueiv faix nyei ziangh hoc ninh qiemx zuqc yietc dauh gunv jienv ninh, ninh hlo daaih ninh haih hnamv aqv, mv nzunc ninh haih zipv ninh nyei zinh zoih daaih, ninh haih benx, ninh haih take control aqv oc, ninh mv zuqc bun deix wuov guardian gunv ninh aqv. Liuz mbuo naaiv yaac oix zuqc hnangv nor, zinh ndaangc I^saa^laa^en Mienh bun leiz-latc gunv ninh mbuo. Ih zanc nqa'haav hingv Yesu daaih taux, mv zuqc longc leiz-latc gunv aqv, bun Yesu gunv ninh mbuo. Nor bun mbuo zieqv duqv gorngv leiz-latc naaiv nduov wuov hnangv yietc dauh guardian. Yaac leiz-latc naaiv bun immature people, ninh daaih la'beiv taux fu'jueiv faix nyei, fu'jueiv faix nyei weic zuqc immature weic zuqc ninh mv gaengh haih hnamv, ninh mv gaengh haih longc. Liuz ninh yaac beiv taux I^saa^laa^en Mienh loz-hnoi naaic, ninh mbuo immature, se daaih zuqc maaih deix leiz-latc mingh gunv ninh mbuo. Liuz, bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo caux Tin-Hungh, caux Yesu jiu tong naaiv naaic, mbuo zuqc maaih relationship, oix zuqc maaih jiu tong caux ninh. Mbuo mv zeiz kungx ndau wuov bangc leiz-latc hnangv. Se gorngv mbuo kungx bangc leiz-latc hnangv nor, mbuo mv haih hlo. Mbuo oix hlo naaic, mbuo zuqc maaih relationship caux mbuo Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu. Liuz, yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv 10 diuh lingc naaiv, mbuo mv haih dauh dauh zoux duqv taux daauh nzengc. Mbuo oix zoux nyei, mbuo yaac horpc zuqc zoux nyei. Mv baac mbuo oix zuqc zieqv duqv gorngv mbuo mv dauh dauh haih zoux duqv deix 10 diuh lingc taux daauh dunh yunh nzengc. Se gorngv mbuo zoux duqv nzengc nor, mbuo dunh yunh nzengc mi'aqv, mbuo mv maaih zuiz aqv. Ging-Sou gorngv mbuo dauh dauh maaih zuiz nyei. Se gorngv mbuo mv laaic gorngv mbuo mv maaih zuiz nor, mbuo gorngv nduov mbuo ganh hnangv oc. Hnangv nor naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux deix 10 diuh lingc naaiv, mv gunv mbuo ndau wuov ndongc haaix zoux oc, mv baac mbuo weic zuqc mbuo baamh mienh, mbuo mv dunh yunh nzengc, mbuo zoux mv duqv nzengc oc. Naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux hnangv nor naaiv mbuo se qiemx zuqc mbuo Ziouv Yesu. Liuz Tin-Hungh yaac zieqv duqv naaic. Tin-Hungh se daaih bun ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu daaih njoux mbuo. Liuz da'faam nyungc mbuo aengx mingh mangc oc, aengx mingh mangc Gaa^laa^tie. Gaa^laa^tie naaiv ninh aengx gorngv jienv mingh 21 mingh taux 31 naaiv yaac ndaauv nyei. Naaiv Baulo ninh mingh taux Gaa^laa^tie, ninh ceix norm jiu-baang daaih liuz ninh njaaux taux wuov deix. Weic zuqc Gaa^laa^tie jiu-baang naaiv naaic mv zeiz ndau wuov I^saa^laa^en Mienh. Gaa^laa^tie naaiv benx ndau wuov Greek mi'aqv oc. Greek nyei janx mi'aqv. Liuz Baulo njaaux ninh mbuo, mbuox ninh mbuo gorngv, mbuo mv zuqc zoux dongh wuov I^saa^laa^en zoux nyei wuov deix leiz-latc wuov. Mbuo haih baeng zaqc mingh zipv Ziouv Yesu liuz mbuo haih benx Yesu mienh, haih duqv njoux. Mbuo mv zuqc ei hnangv naaiv I^saa^laa^en Mienh nor zoux. Liuz ninh dorh mv deix Ging-Sou daaih njaaux. Weic zuqc wuov norm ziangh hoc naaic Baulo ninh mingh taux wuov, ninh liepc naaic jiu-baang daaih, ninh njaaux liuz ninh mbuo. Liuz Baulo ninh aengx mingh mingh, liuz aengx maaih guanh janx daaih taux naaic njaaux wuov deix, mbuox wuov deix gorngv, wuov deix naaic se gorngv oix benx Yesu mienh nor, ninh mbuo zuqc ei jienv ndau wuov I^saa^laa^en Mienh zoux nyei leiz-latc haaix nyungc oix zuqc zoux nzengc se daaih haih duqv oc. Ih jaax yaac maaih deix naaic hnangv nor sienx nyei. Ih jaax naaic maaih deix zoux sienx gorngv ndau wuov benx Yesu mienh naaic oix zuqc ei jienv zoux nzengc. Naaiv dongh wuov ninh mbuo heuc wuov Seventh Day Adventist wuov nyungc wuov naaic ninh mbuo hnangv nor sienx oc. Mv baac Baulo ninh gorngv mbuo mv zuqc hnangv nor aqv. Liuz ninh dorh ndau wuov norm nyungc zeiv daaih ndau wuov porv mengh. Ninh gorngv taux Apc^laa^ham. Mbuo hiuv duqv gorngv Apc^laa^ham, Tin-Hungh laengz ziangx ngaengc waac ninh, oix bun yietc dauh dorn, oix bun yietc dauh gu'nguaaz ninh. Liuz mv baac ninh mbuo zuov gau hnangv nor, ninh mbuo gox haic, duqv 90 lengh hnyangx oc, mv baac mv maaih. Liuz ninh mbuo i hmuangv hnangv haaix nor, ninh ganh daav za'eix heuc Apc^laa^ham caux wuov Saalaa nyei ndau wuov nouh beiz oc, bueix maaih gu'nguaaz, maaih daaih. Naaiv mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz bun mbuo zieqv duqv Apc^laa^ham maaih i dauh dorn, maaih dauh naaiv Tin-Hungh nyei za'eix, maaih dauh mv zeiz. Liuz ninh gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo mangc leiz-latc nyei mienh, liuz mbuo zieqv duqv naaic nor, mbuo bieqc hnyouv taux naaiv. Naaiv ninh bueix dongh wuov nouh wuov dauh nyei mbuox naaic, Hagar oc, Haagaa mbuo mienh. Haagaa naaiv eix leiz se Mount Sinai, yiem Arabia, Arabia nyei waac naaiv gorngv Mount Sinai. Yiem Mount Sinai naaic haaix nyungc? Mbuo buatc yiem Mount Sinai naaic, dongh Tin-Hungh bun Mose dorh 10 diuh lingc njiec wuov, bun mbuo zieqv duqv gorngv leiz-latc oc. Hagar is leiz-latc oc. Liuz nor nzunc bun mbuo zieqv duqv Sarah ni? Sarah naaiv Tin-Hungh nyei en duqv, horpc zuqc duqv. Naaiv Tin-Hungh mbenc ziangx daaih. Sarah naaiv benx dongh wuov hnangv janx gorngv free, ninh mv zeiz slave oc. Tin-Hungh mbenc ziangx, naaiv Tin-Hungh nyei za'eix duqv daaih. Liuz nor Baulo dorh norm nyungc zeiv daaih bun mbuo njaaux taux naaiv Gaa^laa^tie mv deix, bun ninh mbuo zieqv duqv taux gorngv, hnangv gorngv meih mbuo ei leiz-latc naaic, meih mbuo ei zuqc hnangv ndau wuov Apc^laa^ham mbuo ganh mbenc daaih Haagaa nor, mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Liuz mbuo ei ndau wuov Sarah naaiv Tin-Hungh mbenc ziangx daaih, benx free, benx grace, the chosen, naaiv Tin-Hungh ndau wuov ginv daaih. Liuz nor, ninh dorh mv deix i buonc maah, i norm family oc, dorh daaih beiv bun mbuo zieqv duqv gorngv, se gorngv mbuo kungx gan leiz-latc hnangv nor, mbuo gan zuqc dongh wuov mv zeiz Tin-Hungh ginv daaih wuov norm family, illegitimate. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, yiem naaiv Ging-Sou naaiv ninh gorngv zunc Hagar caux ndau wuov Ishmael cuotv oc. Liuz Sarah caux Isaac mv deix naaiv zipv. Naaiv Baulo ninh dorh naaiv daaih njaaux bun paint mv deix yietc norm picture. Maaih yietc norm family naaiv legitimate, Tin-Hungh ceix daaih, Tin-Hungh ndau wuov heuc daaih, chosen daaih. Liuz maaih norm naaic mbuo baamh mienh ganh ndau wuov mv bungx hnyouv Tin-Hungh daaih, mbuo ganh zoux cuotv daaih, weic zuqc Abraham mbuo zoux cuotv daaih oc. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv, ninh dorh ndau wuov leiz-latc mingh beiv taux Hagar mbuo, liuz ninh dorh ninh en mingh beiv taux ndau wuov Sarah mbuo. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv leiz-latc naaiv benx slave girl, leiz-latc naaiv benx ndau wuov nouh nyei jauv. Liuz Ging-Sou gorngv taux gorngv ndau wuov zorqv Hagar mbuo oc, nouh mv deix naaiv guangc nqoi, zunc guangc nqoi oc. Da'feix nyungc bun mbuo zieqv duqv gorngv ndau wuov leiz-latc yiem Colossians chapter 2, verse 13. Ninh gorngv, zinh ndaangc laaix meih mbuo baamz zuiz yaac laaix meih mbuo maiv jiex gaatv nyei leiz guangc baamz zuiz nyei fiem-fingx, meih mbuo se dongh daic mi'aqv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun meih mbuo caux Giduc nangh daaih yaac guangc meih mbuo nyei yietc zungv zuiz. Janx-Meigaa Ging-Sou gorngv taux gorngv, naaiv gorngv taux gorngv ndau wuov debt caux ndau wuov Tin-Hungh, Yesu daic liuz naaic ninh cancel mbuo nyei debt oc. Mbuo qiemx jienv zaeqv, qiemx zuiz nyei zaeqv. Yesu daic tengx mbuo guangc mv deix zaeqv, tengx mbuo jaauv mv deix zaeqv. Liuz, yaac ndongc wuov Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax liuz, hnangv gorngv zinh ndaangc naaic maaih ndau wuov torngv hmien wuov oc. Torngv jienv bun mbuo mv haih caux mbuo Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Yesu daic liuz, Tin-Hungh ndau wuov gorngv taux gorngv gaatv mv kuaaiv ndie oc. Zinh ndaangc loz-hnoi ndau wuov I^saa^laa^en Mienh naaic ninh mbuo mingh zoux leiz-baaix naaic kungx dongh wuov ninh mbuo high priest wuov dauh yietc hnyangx haih mingh taux dongh gu'nyuoz naaic gorngv the holiest of holies wuov, haih caux Tin-Hungh jiu tong oc. Mv baac Yesu daaih liuz, mv nzunc mbuo dauh dauh mienh haih buangh Tin-Hungh, haih caux ninh jiu tong aqv. Mbuo mv zuqc longc yietc dauh high priest daaih div dorh mbuo mingh aqv oc. Aeqv, liuz nor bun mbuo zieqv duqv weic laaix Yesu daic liuz, dongh mv kuaaiv ndie, dongh torngv jienv mbuo caux Tin-Hungh nyei hmien wuov, Tin-Hungh gaatv mi'aqv. Liuz mbuo haih mingh buangh Tin-Hungh aqv. Mbuo dauh dauh naaiv mbuo haih daux gaux caux Tin-Hungh jiu tong oc. Mbuo mv qiemx zuqc ndau wuov yietc dauh domh fin-saeng hnangv loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh nor, yie maaih hnyouv ninh mbuo zuqc mingh lorz dauh domh fin-saeng. Dauh domh fin-saeng yietc hnyangx yietc nzunc ninh mbuo haih mingh nqa'haav on the Day of Atonement. Ninh haih mingh taux wuov holiest of holies oc, caux Tin-Hungh jiu tong. Liuz mbuo maaih hnyouv mbuo mbuox ninh, ninh mingh tengx mbuo. Weic laaix Yesu liuz ih zanc mbuo dauh dauh mienh maaih norm access, mbuo haih mingh caux Tin-Hungh jiu tong, haih caux ninh gorngv waac. Naaiv se longx haic. Bun mbuo ndau wuov zieqv duqv dongh wuov maaih ziex nyungc nqaeqv wuov, weic laaix Yesu daaih taux, dongh loz-leiz-latc gunv jienv mbuo wuov deix wuov ih zanc tong nzengc mi'aqv. Bun mbuo zieqv duqv naaic. Liuz, Yesu tengx mbuo jaauv nzengc zuiz nyei zaeqv mi'aqv. Liuz wuov, mbuo mv zuqc bun leiz-latc oc benx hnangv ndau wuov zuiz daaih ndoh jienv mbuo, mbuo haih mingh caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong aqv oc. Da'hmz, yiem naaiv Ko^lo^si aengx yiem 16, 17 wuov ninh aengx hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, weic naaiv maiv dungx bun haaix dauh weic meih mbuo nyanc nyei hopv nyei, fai jiex zipv nyei leiz, fai bieqc siang-hlaax nyei leiz, fai Dingh Gong Hnoi jiex leiz daanh meih mbuo. Oc, naaiv gorngv taux ndau wuov Hipv^lu, I^saa^laa^en Mienh zinh ndaangc ninh mbuo zoux mv deix naaiv oc. Liuz naaiv deix sic kungx zoux dongh linh biux mengh nqa'haav oix daaih nyei sic hnangv. Mv baac zien nyei Yesu, zien nyei se Giduc. Naaiv gorngv taux hnangv gorngv dongh zinh ndaangc wuov deix wuov naaic hnangv dongh linh nor hnangv nyei. Aeqv, liuz Yesu daaih taux naaic, Yesu dongh deix dongh linh naaic disappear mi'aqv. Yesu, mbuo buatc dongh linh naaic buatc haaix nyungc? Oc, maaih njang, maaih njang, njang naaic se Yesu. Liuz zinh ndaangc nyei leiz-latc naaic hnangv dongh linh nor hnangv oc. Aeqv, liuz ih zanc naaiv mbuo duqv buatc Yesu weic zuqc Yesu benx njang daaih, mbuo duqv buangh ninh mi'aqv. Mbuo mv zuqc zoux wuov deix dongh linh aqv, fai mbuo mv zuqc bun deix dongh linh gunv mbuo. Ninh dorh naaic beiv taux naaic. Liuz ninh gorngv taux gorngv leiz-latc yiem Loz-Ging-Sou naaic hnangv dongh linh nor bun mbuo duqv buatc deix hnangv. Mbuo buangh mienh oc, mbuo mingh haaix ndau mbuo buangh mienh naaic, nzunc baav naaic hnangv gorngv mbuo mv gaengh buatc ninh, mv baac mbuo buatc ninh dongh linh ndaangc oc. Mv baac mbuo caux ninh dongh linh naaic, dongh linh tengx duqv mbuo, mbuo mv haih caux ninh zoux haaix nyungc nyei. Mbuo zuqc zuov jienv aav dangh za'gengh duqv buatc dauh mienh nyei. Naaiv zinh ndaangc naaic Tin-Hungh bun mv deix leiz-latc daaih naaic hnangv dongh linh nor. Oc, liuz mv baac Yesu daaih taux naaic, mbuo mv zuqc bangc mv deix dongh linh aqv, mbuo bangc Yesu hnangv. Bieqc hnyouv taux naaic oc. Aeqv, liuz bun mbuo mv zuqc dorh naaic daaih ndau wuov weic zuqc Yesu gauh ndau wuov haih tengx duqv mbuo. Hnangv nor naaiv bun mbuo zieqv duqv haaix nyungc? Bun mbuo bangc Yesu gauh camv mbuo bangc mv deix leiz-latc. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo sienx Yesu naaiv naaic, mbuo maaih gorngv relationship caux mbuo Ziouv Yesu oc. Mv zeiz kungx doqc deix leiz yiem wuov Ging-Sou daaih dongh mv deix leiz daaih gunv mbuo. Mv baac Yesu oix mbuo caux ninh jiu tong. Yesu mv oix mbuo zoux hnangv gorngv nouh liuz kungx ei deix latc, leiz-latc liuz mbuo se daaih gamh nziex daaih mbuo se mingh muangx. Mv zeiz mbuo naaic hnangv. Tin-Hungh oix mbuo caux longc nzengc hnangv gorngv bungx nqoi. Siang-Ging-Sou gorngv taux bungx nqoi nyei jauv camv nyei oc. Bungx nqoi taux bun mbuo naaiv, mbuo ginv, mbuo ganh oix caux hnamv Yesu, hnamv Tin-Hungh. Ninh mv oix dorh leiz daaih gunv jienv mbuo. Tin-Hungh bun mbuo free will, bun mbuo haih ginv. Naaiv ninh oix buatc hnangv nor, ninh a'hneiv taux naaiv. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv Yesu nyei en, Yesu nyei hnamv gauh longc jienv jiex leiz-latc. Liuz bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv, ndorm muonz mbuo caux ninh jiu tong, mbuo zuqc jangx taux ninh nyei en. Liuz zuqc jangx taux ninh nyei hnamv. Mbuo haih zipv duqv naaiv, mbuo haih dorh naaiv daaih longc, mbuo yaac haih hinc Tin-Hungh nyei hnamv bun ganh dauh. Mv zeiz nor mbuo kungx longc loz-hnoi, loz leiz-latc hnangv nor. Leiz-latc naaic ninh kungx njaaux taux mbuo mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux wuov. Mbuo yietc liuz ei, mv baac ei mv duqv nzengc. Aa liuz gorngv mbuo kungx hnangv nor longc leiz-latc daaih gunv mbuo, njaaux mbuo hnangv nor, mbuo hnangv haaix nor haih biux mengh taux Yesu hnamv, Yesu en bun ganh dauh? Mbuo buatc yiem Lugaa 18 caux 19 naaic, mbuo buatc i yiemc wuov, i norm wuov example oc, gorngv taux en caux leiz-latc nyei jauv. Lugaa 18 mbuo jangx duqv nyei, Yesu buangh wuov dauh nduov wuov fin-saeng oc, nduov wuov benx, nduov wuov ninh benx nyei, ninh daaih njaaux naaic gaax Yesu, hnangv haaix nor haih duqv njoux? Yesu gorngv, Meih oix zuqc nduov wuov ei jienv leiz-latc zoux. Ninh gorngv mbuox Yesu ninh zoux duqv hnangv. Yesu ninh saauv taux gorngv, mv duqv hienx auv hienx nqox, mv duqv daix mienh, mv duqv zoux zaqc. Ninh gorngv, Mv deix naaiv yie zoux duqv nzengc. Liuz Yesu aengx hnangv nor gorngv mbuox ninh, Yesu gorngv, Meih zuqc mingh maaic nzengc meih zinh zoih dorh daaih bun nzengc yietc zungv. Mv dauh fin-saeng ninh hnangv nor zoux, ninh zoux mv duqv oc. Ninh biaux mi'aqv. Hnangv haaix nor? Naaiv bun ninh zieqv taux gorngv ninh kungx mingh mauv jienv naaic duqv gorngv zoux leiz-latc naaiv zoux duqv njoux mv duqv. Liuz yiem Lugaa 19 mbuo buatc taux hnangv nor, Yesu bieqc taux Ye^li^ko Zingh liuz hnangv haaix nor, Zakv^kius oc, Zakv^kius nyei gu'nguaaic ndiangx, Yesu mingh taux wuov. Liuz Yesu mbuox ninh gorngv, Njiec daaih, ih hnoi yie mingh meih nyei biauv caux meih nyanc hnaangx. Mv zuqc naaiv ga'hlen mienh, Faa^li^si hnangv nor gorngv. Faa^li^si gorngv, Mbuo mangc maah! Yesu mingh caux zuiz-mienh nyanc hnaangx, bieqc zuiz-mienh nyei biauv. Mbuo ih jaax naaiv maaih ziex nduov wuov nzunc mbuo kungx oix mangc taux leiz, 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 oix zuqc mv duqv zoux naaiv, zuqc mv duqv zoux wuov. Mbuo dorh leiz-latc daaih gunv hnamv. Liuz hnangv haaix nor Yesu mingh taux Zakv^kius nyei biauv nyanc liuz hnaangx. Zakv^kius hnangv haaix nor zoux? Zakv^kius hnangv haaix nor dau Yesu nyei en? Mbuo haiz Yesu mbuox ninh gorngv oix zuqc maaic nzengc meih zinh zoih mingh bun ganh dauh fai? Yesu gorngv naaic nyei fai? Yesu mv zuqc gorngv, weic zuqc Yesu hinc ninh nyei hnamv bun Zakv^kius. Zakv^kius duqv zipv ninh nyei hnamv liuz, Zakv^kius nyei hnyouv ganh yienc ganh tiuv. Ninh ganh laengz dongh ninh pienx haaix dauh wuov, ninh laengz bun da'nqaang biei gouv. Mbuo buatc naaic nyei fai? Mbuo buatc leiz-latc gunv mbuo nyei fai? Mbuo buatc Tin-Hungh nyei en yiem mbuo nyei maengc haih tiuv mbuo, haih yienc mbuo. Mbuo oix hnoi-hnoi ei leiz-latc. Ih zanc ih jaax maaih ziex dauh fin-saeng kungx njaaux taux leiz-latc nyei jauv. Mv duqv mingh zoux, mv duqv mingh zoux wuov, horpc zuqc nyei lorqc, maaih nyei lorqc. Mv baac mbuo la'kuqv taux Tin-Hungh nyei en ndongc haaix, wuov hlo ndongc haaix henv aqv. Mbuo sienx Giduc mienh naaiv, mbuo maaih Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei qaqv nyei fai nyei? Mbuo jiu-baang naaiv naaic, mbuo henv jienv faaux fai mbuo mau jienv njiec? Weic laaix haaix nyungc? Nzunc baav mbuo zuqc zaah mangc deix oc. Mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo njaaux haaix nyungc nyei? Bun mbuo zieqv duqv naaiv nyei fai? Bun mbuo zieqv duqv Yesu hnangv haaix nor daaih naaiv njoux baamh mienh. Yesu daaih naaiv baamh gen ninh heuc mbuo, ninh daaih naaiv zoux haaix nyungc? Ninh daaih naaiv njoux dingx laaih nyei mienh. Ninh dorh jienv leiz-latc daaih, wuov, heuc mbuo, oix zuqc mv duqv mingh caux haaix dauh nyanc hnaangx fai? Gorngv hnangv nor nyei fai? Ninh ganh mingh liuz, Tin-Hungh zipv duqv ninh nyei en. Zakv^kius haih tiuv nzengc, haih maaic nzengc ninh nyei ga'naaiv daaih, aengx bun da'nqaang nzengc. Bun mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei en ndongc haaix henv, ndongc haaix hlo, oix bun mbuo haih zipv duqv. Mbuo sienx Tin-Hungh naaiv mbuo mau maaih ziex nzunc. Zoux haaix nyungc mau? Weic zuqc mbuo kungx gan leiz-latc, leiz-latc. Liuz maaih ziex nzunc naaic mbuo zoux maiv duqv. Liuz mbuo ganh dingc mbuo ganh nyei zuiz. Liuz mbuo ganh hoic mbuo ganh. Lomaa Ging-Sou gorngv taux gorngv mbuo yiem Ziouv Yesu, mbuo caux ninh juangc maengc ziangh, mbuo mv zuqc dingc zuiz. Maaih haaix nyungc eix leiz? Weic zuqc ninh daic weic mbuo zuiz mi'aqv oc. Liuz mbuo mv zuqc dingc zuiz, mbuo zuqc nyiemc zuiz nyei. Mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo zoux dorngc nyei, mbuo nyiemc liuz, ninh haih nzaaux nzengc mbuo zuiz aqv. Hnangv nor naaiv mbuo se maaih qaqv. Mv zeiz naaic mbuo maaih ziex dauh zoux dorngc mi'aqv oc. Mbuo gan leiz-latc, liuz leiz-latc ninh ndongc wuov mv haih tiuv mbuo. Liuz mbuo maaih ziex nzunc mbuo zoux mv duqv, liuz mbuo cingx daaih haiz hnyouv mau. Liuz mbuo laaic gorngv Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz weic zuqc mbuo zoux mv duqv. Liuz mbuo la'kuqv taux ninh nyei en ndongc haaix hlo, ninh daic liuz ninh bun jienv mbuo, mbuo zungv mv zipv naaic. Mbuo se se ndorm-ndorm muonz-muonz kungx da'nqaang nzuonx leiz-latc. Liuz mbuo se daaih mv haih hlo, liuz mbuo se daaih mv haih hinc ninh nyei hnamv, hinc ninh nyei en bun ganh dauh. Yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv, da'luoqc nyungc leiz-latc naaiv hnangv gingx nor hnangv oc. Ging-Sou njaaux taux mbuo, leiz-latc naaic hnangv gingx nor. Yaakopv 1 zaang 22 taux 25 gorngv taux naaiv oc. Naaiv Yaakopv naaiv ninh gorngv taux gorngv mbuo mv zeiz kungx haiz liuz hnangv mbuo zuqc daaih mingh zoux oc. Ninh yaac beiv taux gorngv, se gorngv mbuo mv daaih mingh zoux nor, mbuo hnangv mangc gingx nor, mangc liuz gingx hnangv dangh mbuo la'kuqv mi'aqv. Liuz leiz-latc naaiv hnangv gingx nor, ninh kungx mbuox mbuo gorngv haaix nyungc mbuo zoux dorngc hnangv, ninh mv haih tiuv mbuo. Liuz mbuo mangc gingx naaic, mbuo ziangh daaih hnangv nor, mbuo daaih buatc hnangv nor, mv haih tiuv mbuo. Mv baac mbuo mingh mangc Tin-Hungh, mangc Yesu hnangv haaix nor. Mbuo ih zanc mbuo mv gaengh haih buatc Yesu nyei hmien, Tin-Hungh nyei hmien. Mv baac mbuo haih buatc ninh nyei gingx nyei. Tin-Hungh nyei gingx naaic haaix nyungc? Ging-Sou. Liuz mbuo ndorm-ndorm mbuo muonz mangc mbuo Ging-Sou, mbuo doqc Ging-Sou, mbuo nyei maengc manc-manc haih tiuv jienv mingh, haih zuangv jienv ninh mingh oc. Bun mbuo duqv la'kuqv naaiv. Se gorngv mbuo kungx dorh leiz-latc daaih longc gunv mbuo hnangv nor, leiz-latc naaic hnangv gingx nor, ninh kungx haih mbuox mbuo gorngv mbuo zoux dorngc haaix nyungc hnangv. Ninh maiv qaqv tiuv mbuo. Mbuo mangc mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo mangc Ziouv Yesu, mbuo nduov hnangv jangx gorngv nor, ih zanc Yesu daic liuz, dongh torngv hmien wuov, Tin-Hungh paaix nqoi mi'aqv, kuaaiv ndie. Mbuo haih mangc Ziouv Tin-Hungh, haih caux ninh jiu tong aqv. Mbuo zuqc mingh mangc Ziouv Tin-Hungh, mv zeiz kungx mangc bun leiz-latc hnangv. Se gorngv mbuo mangc leiz-latc hnangv nor, mbuo zoux liuz haaix nyungc dorngc naaic, mbuo daaih buatc wuov nyungc hnangv nyei. Liuz mv haih tiuv mbuo. Liuz duqv la'kuqv mbuo mangc taux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo mangc leiz-latc naaic, buatc mbuo zoux dorngc nzengc, haaix nyungc mbuo zoux dorngc naaic mbuo buatc nzengc. Mbuo mangc mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Liuz da'cietv, Lomaa Sou, Lomaa Sou 7, 1 caux 4 naaiv, bun mbuo bieqc hnyouv taux gan leiz-latc nyei mienh oc. Naaiv ninh gorngv taux, ninh dorh ndau wuov mingh beiv taux auv longc jienv nqox. Ninh gorngv ndau wuov leiz-latc naaiv hnangv yietc dauh nqox ziangh jienv nor. Oc, se gorngv dauh nqox naaiv ninh ziangh jienv nor, ninh auv longc jienv ninh naaiv naaic oix zuqc mbuoqc ninh nyei nqox, oc, oix zuqc gunv jienv. Mv baac mv dauh nqox daic mingh nor liuz nor, mv dauh auv naaiv bungx nqoi mi'aqv. Bungx nqoi se ndau wuov hnangv gorngv ninh mbuo i hmuangv nyei leiz naaic bungx nqoi mi'aqv. Mv dauh auv naaiv mingh longc duqv ganh dauh aqv. Porv mengh gorngv yiem Ging-Sou naaiv mv zeiz gorngv taux gorngv guangc auv guangc nqox fai longc auv longc nqox. Naaiv ninh oix porv mengh dorh naaiv longc nyutc zeiv bun mbuo zieqv duqv taux gorngv leiz-latc nyei jauv. Leiz-latc, ninh dorh daaih beiv taux yietc dauh ndau wuov nqox, hnangv gorngv nqox daic mingh naaiv leiz-latc naaic ndau wuov mv gunv ninh auv aqv. Mv baac ninh ziangh jienv ziangh hoc gunv nyei, gunv jienv nyei. Bun mbuo zieqv duqv gorngv eix leiz se leiz-latc naaiv is only good dongh ninh nqox ziangh jienv hnangv. Ninh nqox daic liuz, bungx nqoi mi'aqv, mv dauh auv mingh longc duqv ganh dauh aqv. Oc, nor bun mbuo zieqv duqv dongh Yesu mv gaengh daaih nyei ziangh hoc, Loz-hnoi I^saa^laa^en Mienh maaih naaiv deix leiz-latc biux mengh taux hnangv gorngv ninh mbuo dongh naaiv deix leiz-latc naaiv, ninh mbuo marry to naaiv deix leiz-latc nyei, hnangv jangx ninh mbuo bun naaiv deix leiz-latc gunv jienv ninh mbuo. Mv baac Yesu daaih liuz, naaiv deix leiz-latc daic mi'aqv. Ninh mbuo gan Yesu, horpc zuqc gan Yesu oc. Yaac ninh daaih naaiv beiv taux naaiv se, ninh gorngv taux hnangv gorngv leiz-latc naaiv benx hnangv gorngv yietc dauh orqv haic nyei nqox. Mv dauh nqox naaiv ninh maaih naaiv deix leiz-latc. Wuov beiv hnangv taux gorngv mbuo longc jienv mbuo nyei nqox liuz, mbuo nyei nqox naaic orqv gorx kungx gunv mbuo hnangv. Ninh fiev ziangx deix leiz daaih naetv jienv mbuo deix yiem. Mbuo nzuonx biauv mingh mbuo daaih zuqc ei nzengc mv deix yietc zungv. Naaiv haaix nor haih maaih baengh orn? Haaix nor maaih njien-youh orn-lorqc? Ninh mbuo dorh daaih beiv taux naaic oc, beiv taux I^saa^laa^en Mienh loz-hnoi hnangv nor oc. Da'yietv, I^saa^laa^en Mienh longc marry to mv deix leiz-latc oc, law. Ih zanc maaih Yesu daaih, mbuo horpc zuqc ndo wuov longc Yesu guangc leiz-latc. Mv guangc nzengc oc, mv duqv bieqc hnyouv dorngc. Yie gorngv jienv taux naaic, meih mbuo mv duqv bieqc hnyouv gorngv guangc leiz-latc mv zeiz oc. Deix dangh aengx porv jienv mingh oc, bun mbuo bieqc ndo wuov. Liuz aqv, zieqv duqv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv mv zeiz ndo wuov legalism nyei. Mbuo sienx Yesu naaiv, Yesu daaih naaiv naaic mv zeiz leiz gengh gunv jienv mbuo hnangv nor, hnangv Buddha nor oc, naaic ninh mbuo bietv daaih nyei. Mbuo mv haih bietv mv duqv nyei. Mbuo zuqc zipv ninh nyei en, oix zuqc bun Yesu daaih tiuv mbuo nyei maengc, maaih relationship caux mbuo Ziouv Yesu. Weic zuqc hnangv haaix nor, Yesu ninh hnamv mbuo, ninh yaac oix mbuo bungx nqoi nyei ginv ninh mingh hnamv ninh. Jangx gorngv jiex daaih wuov oc, Lomaa Sou da'8 zaang da'1 naaiv oc, gorngv taux oc, hnangv naaic ih zanc haaix dauh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Mbuo zuqc bun mbuo nyei maengc bun mbuo Ziouv Yesu oc, liuz mbuo se daaih haih duqv bungx nqoi. Nyungc wuov, ndo wuov mbuo Yesu mienh naaiv aqv, hnangv haaix nor relate to mv deix leiz oc, to mv deix leiz-latc naaiv. Hnangv nor naaiv mbuo zorqv ndo wuov loz Ging-Sou nyei leiz-latc guangc nzengc fai? Mv zeiz. Yesu daaih naaiv naaic, Yesu ninh hnangv nor gorngv, before naaic, dorh jang mbuo gorngv wuov deix buo nyungc leiz wuov oc. Da'yietv nyungc, dongh ndo wuov I^saa^laa^en Mienh dorh daaih longc ndorm muonz nyei leiz wuov deix wuov, mv deix naaiv mbuo Giduc mienh guangc duqv nyei, mbuo mv zuqc zoux oc. Mbuo mangc Hebrew da'8 zaang 13 yiemc, fai Hebrew mv buonv sou naaiv gorngv taux naaiv oc. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh daaih, dongh I^saa^laa^en Mienh nyanc hopv nyei mv deix leiz ninh mbuo zoux wuov naaic mbuo guangc duqv nyei. Hnangv nor ih zanc mbuo se daaih nyanc dungz mv dorngx oc. Se gorngv mbuo guangc mv duqv nor, mbuo nyanc mv duqv dungz. Naaiv se yietc norm ndo wuov example bun mbuo buatc hnangv oc. Nyungc wuov taux civil law mv kang ni. Naaiv yie an jienv naaiv Ging-Sou camv nyei, se gorngv mbuo doqc gauh muonc, mbuo koi deix Ging-Sou doqc daaih mangc. Civil law naaiv jangx duqv jangx yie gorngv taux gorngv naaiv I^saa^laa^en Mienh dorh daaih longc gunv taux ninh mbuo baeqc fingx, ninh mbuo hungh jaa caux ninh mbuo gunv taux ninh mbuo ganh baeqc fingx. Liuz Baulo naaic ninh hnangv nor njaaux, ninh Ephesus naaiv oc, ninh mingh taux wuov ninh hnangv nor njaaux wuov deix. Ninh gorngv mbuox wuov deix, mv zeiz wuov deix naaic Ephesians norm mungv naaic mv zeiz wuov I^saa^laa^en Mienh oc. Liuz ninh gorngv zinh ndaangc naaic I^saa^laa^en Mienh horpc zuqc zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx bun ga'nyiec nyei mienh, bun ga'nyiec nyei mienh duqv zipv. Mv baac ninh mbuo mv zoux ninh mbuo buonc oc. Ih zanc Baulo mingh njaaux taux wuov deix Gentile naaiv, benx mbuo mv deix aqv. Mbuo mv zeiz I^saa^laa^en Mienh, mv baac mbuo ih zanc dauh dauh haih duqv benx Yesu Mienh. Liuz nqa'haav hingv Yesu daaih nqaang, Yesu daaih taux naaiv, ninh ndo wuov daaih ndo wuov zipv mbuo jiu-baang. Jiu-baang naaiv mbu'ziex fingx mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv, ninh zuqc zipv nzengc, ninh laengz zipv nzengc, ninh mv zeiz kungx zipv naaiv nduov I^saa^laa^en Mienh hnangv. Liuz mv kang naaiv yaac mv zuqc gan oc, civil law naaiv, weic zuqc Yesu daaih naaiv ninh njoux mbuo mi'aqv. Mbuo ziex fingx, mv gunv gorngv mbuo mv zeiz I^saa^laa^en Mienh, mbuo duqv zipv ninh, mbuo daaih benx yietc biauv mienh mi'aqv, benx Yesu nyei yietc biauv mienh, benx wuov heuc the church, mv zeiz I^saa^laa^en ganh hnangv. Liuz aqv, yie sienx gorngv Yesu nyei za'eix naaic bun nzunc mbuo gorngv heuc the church, jiu-baang. Jiu-baang naaiv, jiu-baang mienh naaiv mv zeiz daan I^saa^laa^en Mienh oc, yietc zungv haaix nyungc fingx yaac duqv nzengc. Hnangv nor mbuo ih hnoi mv gunv gorngv mbuo mienh mv zeiz I^saa^laa^en Mienh, mv baac mbuo haih duqv bieqc benx Yesu nyei hmuangv doic, Tin-Hungh nyei hmuangv doic, benx jiu-baang, benx lungh ndiev nyei domh jiu-baang ziex norm zorpc jienv duqv njoux. Norm concept naaiv, wuov longc jienv nyei oc, hnangv gorngv bun mbuo bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei prophecy. Ging-Sou duqv gorngv taux gorngv, wuov taux Tin-Hungh daaih wuov, taux Yesu da'nqaang wuov, ninh wuov maaih ndo nyei, maaih ndo nyei implication, mv haih porv mengh mv nzengc yiem naaiv oc. Liuz aqv, naaiv gorngv taux gorngv I^saa^laa^en Mienh naaic, ninh mbuo mv maaih ndo wuov moral, mv maaih wuov privilege gauh camv mbuo. Mbuo daaih fih hnangv nyei, ndo wuov Tin-Hungh njoux mbuo fih hnangv nyei, Yesu daaih naaiv njoux mbuo fih hnangv nyei, mv zeiz daan I^saa^laa^en Mienh ganh hnangv oc. Nyungc da'faam nyungc ni, moral law ni, mbuo guangc naaiv fai? Ging-Sou gorngv guangc Yesu, ninh hnangv nor njaaux. Yesu njaaux naaic, Yesu yiem the Sermon on the Mount wuov ninh njaaux, dingc zorqv 10 diuh lingc daaih njaaux naaic, ninh zungv gorngv daaih aengx gauh hniev jiex, mbuo zungv haih zoux mv duqv. Oc, ninh gorngv hnangv gorngv mbuo nyei buoz zoux zaqc, hnangv nor gapv gaengh guangc, mbuo zoux duqv naaic nyei. Liuz mbuo mangc naaiv Lomaa 3 zaang 31, ninh gorngv taux naaic oc, wuov nyungc, mbuo sienx Yesu ziouc bun leiz-latc ndortv fai? Ninh gorngv mv zeiz oc, maiv zeiz. Daaux nzuonx mbuo zoux bun leiz-latc gauh wuonv. Mbuo hnangv nor zoux bun leiz-latc gauh wuonv. Liuz yaac gorngv taux gorngv Yesu ninh daaih naaiv naaic, ninh daaih taux guangc leiz-latc fai? Ging-Sou yaac gorngv mv zeiz. Oc, ninh daaih hinc leiz-latc cuotv, ninh daaih taux zoux leiz-latc nyei cuotv duqv nzengc. Naaiv Matv^taai 5 zaang 17 naaiv ninh hnangv nor gorngv oc. Aeqv, liuz ninh gorngv, haaix dauh zoux dorngc deix leiz-latc, aengx caux njaaux haaix dauh zoux dorngc deix leiz-latc, zoux faix jiex yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Naaiv bun mbuo hnangv haaix nor bieqc hnyouv? Bun mbuo sieqv duqv gorngv deix leiz-latc naaiv, mbuo mv zeiz guangc, mbuo horpc zuqc zoux nyei. Mv baac oix bun mbuo bieqc hnyouv taux mbuo zoux mv deix leiz-latc mv haih dorh mbuo mingh taux tin-dorngh. Salvation mv zeiz zoux mv deix leiz-latc. Yie an jienv naaiv siqv yie naaiv bun mbuo hnangv haaix nor buatc. I think yie maaih Mienh version. Yeah. Naaiv ninh gorngv, hnangv naaic haaix dauh baamz leiz fai jiex wuov diuh, baamz liemh faix jiex wuov diuh leiz aengx njaaux mienh fih hnangv nyei baamz, wuov dauh yiem Tin-Hungh nyei guoqv zuqc zoux gauh faix jiex. Mv baac haaix dauh muangx nzengc leiz aengx njaaux mienh fih hnangv nyei zoux, wuov dauh yiem Tin-Hungh nyei guoqv duqv zoux hlo. Janx waac gauh clear oc. Ninh gorngv mbuo break the commandment liuz aqv, mbuo benx haaix nyungc? Called the least in the kingdom of heaven. Naaiv bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv, ndo wuov, mv zuqc zoux, mv deix naaiv mv zeiz for salvation nyei. Naaiv meih zoux dorngc liuz mv baac meih yiem kingdom of heaven, meih duqv yiem tin-dorngh nyei, mv baac meih zoux faix jiex hnangv aqv. Liuz nor bun mbuo bieqc hnyouv taux salvation naaiv mv zeiz laaix zoux mv deix leiz-latc. Salvation naaiv zipv Tin-Hungh nyei en. Liuz, mv baac mv zeiz laaix naaic mbuo guangc nzengc mv deix leiz-latc. Liuz mbuo wuov zoux Tin-Hungh, Yesu ninh daaih taux naaiv ninh hnangv nor njaaux mbuo, oix zuqc zoux, oix zuqc ei jienv zoux. Oix kungx bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo baamh mienh naaiv mv dunh yunh nzengc, mv haih zoux mv duqv nzengc. Mv haih zoux mv duqv nzengc daaih liuz, mbuo zuqc wuov bangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv mbuo zoux mv duqv nzengc daaih, mv nzunc naaiv mbuo laaic gorngv mbuo zoux mv duqv deix leiz-latc liuz, mbuo mv duqv njoux liuz, mbuo ganh aengx dingc mbuo ganh zuiz daaih aengx hoic mbuo liuz, laaix naaiv aengx butv baengc oc. Mbuo mienh gauh camv. Mbuo buonv-sin naaiv maaih deix maaih terminal illness naaic mbuo mv haih control oc. Mv baac maaih ziex nzunc naaic mbuo hnamv nyei jauv, ndo wuov naaic, mbuo weic laaix mbuo maaih zuiz, mbuo mv nyiemc fai mbuo bieqc hnyouv dorngc, mbuo zoux mv deix leiz-latc mv duqv liuz, mbuo laaic duqv gorngv mv duqv njoux fai mbuo hnamv camv mbuo nzauh, hnangv nor naaiv haih butv baengc yiem naaiv nyei. Nor oix bun mbuo bungx nqoi dongh naaiv, oix mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en yiem naaiv. Liuz mbuo se daaih duqv Tin-Hungh nyei orn-lorqc. Yesu daaih naaiv, daic naaiv weic laaix tengx mbuo oix hnangv nor, bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic. Liuz, nyungc aqv, setv mueiz hnangv nor, mbuo hnangv nor gorngv taux leiz-latc nyei jauv, mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux mv duqv nzengc deix 10 diuh lingc, mv baac mbuo duqv njoux nyei, weic zuqc Yesu nyei en. Mv baac mbuo mv horpc zuqc guangc. Yesu daaih naaiv mv zeiz gorngv heuc mbuo guangc deix 10 diuh lingc, mbuo horpc zuqc zoux oc. Liuz, setv mueiz nyiemc Ging-Sou, oix bun mbuo doqc liuz daaih longc oc. Ninh gorngv, mienh sienx Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei ziangh hoc maiv gaengh taux, leiz-latc kuonx, gunv, kuonx jienv mbuo hnangv kuonx zuiz-mienh nor, koux fai kuonx, zorqv, zuov taux meih duqv sienx Giduc nyei ziangh hoc cuotv daaih aqv. Hnangv naaic leiz-latc gunv jienv mbuo taux Giduc daic wuov zanc, weic bun mienh sienx Giduc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv gorngv taux gorngv, before this faith came, we were held prisoner by the law. Naaiv ndo wuov Yesu mv gaengh daaih naaiv, ndo wuov leiz-latc hnangv ndo wuov ndoh jienv mbuo, ndoh jienv mbuo liuz, mv nzunc ndo wuov Yesu daaih taux faith reveal liuz, Yesu haih tengx mbuo ndo wuov justified by faith oc, bun mbuo ndo wuov nyei sienx fim henv liuz, weic naaiv nyei sienx fim haih hingh jiex nzengc liuz, mbuo mv zuqc ndo wuov bun leiz-latc gunv mbuo. Hnangv nor naaiv bun mbuo daaih longc setv mueiz nyei waac oc. Leiz-latc bun daaih naaic dorh mbuo hnangv lead mbuo mingh buangh Yesu. Liuz, mbuo longc naaiv leiz-latc daaih buangh nitv fatv Yesu, dorh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh. Bun mbuo zieqv duqv gorngv mv gunv mbuo ndongc haaix nyei ziepc zuoqv, ndongc haaix nyei zoux, mv baac mbuo zoux mv duqv nzengc, dunh yunh nzengc deix leiz-latc. Liuz mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en. Liuz mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei en liuz, mbuo mingh lorz mbuo Ziouv Yesu, liuz mbuo se haih duqv njoux. Nor bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv gorngv leiz-latc zinh ndaangc bun daaih guide mbuo, lead mbuo oc. Mv baac ih zanc mbuo zuqc bangc mbuo Ziouv Yesu nyei en, liuz mbuo se daaih haih duqv njoux. Ndo wuov nyiemc Ging-Sou naaiv ninh haih porv daaih benx i bung oc. Ninh haih porv daaih benx ndo wuov leiz-latc, liuz ninh haih porv daaih benx en. Liuz dieh nzunc mbuo daaih gorngv taux Tin-Hungh nyei en. Aeqv, liuz mbuo mangc gaax, ndo wuov mbuo bieqc hnyouv taux leiz-latc nyei purpose hnangv haaix nor, liuz nor dieh nzunc mbuo mangc wuov en, liuz Tin-Hungh nyei en hnangv haaix nor, liuz mbuo hnangv haaix nor haih zipv. Liuz nor mbuo hnangv nor nqipv zing daux gaux. O yie mbuo lungh zaangc Diex, yie mbuo Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo taaih meih, yie mbuo ceng meih. Yie mbuo laengz zingh weic zuqc yie mbuo loz-hnoi hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, yie mbuo lunx nyei ziangh hoc, yie mbuo lingh wuonh lunx nyei ziangh hoc, yie mbuo zieqv duqv, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei leiz-latc bun yie mbuo, dorh yie mbuo haih mingh lorz duqv buatc Ziouv Tin-Hungh. Liuz ih zanc yie mbuo yaac laengz zingh Ziouv bun Yesu nyei Dorn njiec daaih daic weic yie mbuo. Meih zieqv duqv, meih yaac hiuv duqv gorngv, mv gunv yie mbuo ndongc haaix longc hnyouv, mv gunv yie mbuo ndongc haaix oix, yie mbuo zoux mv nzengc, yie mbuo mv haih dunh yunh nzengc mv deix leiz-latc 10 diuh lingc. Meih bun Ziouv Yesu njiec daaih, daic ndaam yie mbuo zuiz, dongh yie mbuo zoux mv taux wuov deix wuov, nzaaux yie mbuo, tengx yie mbuo, liuz bun yie mbuo haih jiu tong caux Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo haih baeng zaqc mingh taux Ziouv. Liuz Ziouv bun yie mbuo dauh dauh maaih qaqv, liuz bun yie mbuo haih hingh duqv jiex nzengc dongh ziex nyungc leiz, dongh yie mbuo horpc zuqc zoux wuov, dongh Ziouv paaiv daaih wuov, bun yie mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz haih zuotc jienv, haih tiuv, haih goiv yienc. Yie mbuo laengz zingh, mv gunv maaih ziex nzunc yie mbuo zoux mv taux, mv baac yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh se hnamv yie mbuo. Ziouv Tin-Hungh mv bungx guangc yie mbuo. Ziouv aengx bun qaqv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox.